karena ini. Sekolah anu ne putih? Heeh. Ada selima dulu ne. Mukade amma balan dia ada? Yang mana? Tata dia. Mukade dan kini kan? Amma kita tu mukade. Tahu dah kita kita ini. Kia ada? Tahu sih sakit rindu nunggu. Oh, ini ada. Silinder dan apa? Penan barang putih itu ini apa lagi? Tata, meh wede, meh hari itu meh daruan kira dengan pulau itu ada. Pulau. Oh, meh ke wede dan mana itu? Mukad meh kerjaan meh mukad. Komplit kalau lagi kira dengan Kaya interlock ke? Interlock. Putih, orang ada ennah ada puluan tu, meh tata ke meh kari tahagan meh wede keran dah. Puluah. Loko puta? Puluah. Wah, saya itu meh wede keran dah. Itu orang gederin dalam amma wat gederik kangham balakan dah puluah. Nih deh. Macam mana kocir kita kita ina dah ini? Jadi kan tanah hati. Ikan ekak. Meh ekam design ni kan tu ina orang. Meh ekak design ni, meh ekak design ni. Design dia kan. Ha ha. Yang kita mana mana dah jawab sih ni. Kalkudui. Semen ti. Batu rayu. Batu prosen tu mana cara tempat ini? Linda kapan lagi kau cerita kau teriak itu? Linda kapan ni? Silinder dah ni, bayi kau mana? Malah kalau dah hari ni. Download dekai. Download dekai, dimin dimin kita hari. Linda kata, tu linda kapan? Linda itu apa? Pihak tu dah mana kapan dah? Eh minat kapan kan? Puluhan dekat ni. Pulah? Eh, mau waktu orang kediri nol? Aku, orang itu yang kita waktu ni waktu kediri nol. Ia tak berada, ia tak kapan nol nanti ni. Eh, mana? Eh, tu linda kebut me walad me biaya pare patangkan pulu ane. Teng, hamil dia mesti ikut kerana nanti ane. Dan putara deh nara dia kerana pulu ane. Malpochit pulu ane. Sekolah level lah, mereka kerja itu kerana pulu ane. Villa ini anak katau, zambul anak katau perdesi, sama adat ini. Adat villa ini, khusus kerana dekat sama adat ini ada. Apitnya Australia ini dalam katakara, mem daruan dengan Filipin dulu, tilak mahatma sahaya mahatmiya. Api pasukiya dina keep ek video nikut kara mem Paulo Filipin dulu. Adatat मैं दरुआंगे अम्मा किधर रहने हैं रोहाल का तकर लाइन ने तब दवा सक्षत चाहिलू किधर एक कांगे ने इतिंग हरिमा खाना गाटू दायक खता वक्त में तो नहीं है ने मुलीम असनी पोने में तात्ता ए तात्ता टा सातू करे अम्मा इट पस्से ठीक दवा सक्षत ने कोटा अम्मा असनी पोना इट पस्से किधर हमें वड़े Hamat dem kerana amma ke sah tak lagi, ujian pilihan berat kerana, eva game ia terkure pasal latihan penyat kerjanya nama. Itu mereka tahu apa Australia we tilak mahatnya sah, ema mahatnya tiernya kerana me daruan dengan ada sisya daraya dengan. Eka hamba masa kama me daruangge putera sama ini, me daruangge putera labi na vidya tar, itu kita api me daruan te gan pulang akar eka tar, ema bankuat sama ke kata kerala hamba masa me Sisya daraya dina tirine kara. Iting godak istuti saha godak kin dendone. Me sisya daraya dene me daruangge adhyapana katetu karagane anna. Iting mang hitno ayka loko fayyak kwe. Iting tilak mahatma saha ema mahatmiya gatta tirine mang hitno loko pinkamak. Apita kiyanna beri taran loko pinkamak. Makada apita meyala hamadeyma kiyanna araka adui meka adui kiyanne neha. Iting api balala apita puluwandaya api aragane nawa. Namun, atyawasya karena tak ada. Ekorni sa, mereka dekala tienwa Australia itu lak mahatma tienwa mahatmiya. Itu ing goda ping, eva game matama ada api enak kota jadra ta badu muturi kagain api temudal dalatibba api eva ta badu taragan matama mereka jadra ta. Eh, atar ture
අපි තීරණය කර තිබ්බා මීට පෙර අපිට ඔස්ට්‍රේලියාවේ අශෝක මහත්මිය කතා කරා. අශෝක මහත්මිය කිව්වේ මෙයාලට මොනවහරි උත්තියක් කරන්න අපි උදව් කරමු කියලා. ඉතින් ඇත්තටම හොඳ තීරණයක්. මොකද හැමදාම අපි මේක කරන එක කොහෙදි හරි නතර වෙනවා. නමුත් මේ දරු පැටවුන්ට ජීවත් වෙන්න යම් මොනහරි අනාගතයක් අවශ්‍යයි. අනාගතේ හදාගන්න මොනහරි දෙයක් දැනුමක් අවශ්‍යයි. පාසල් යනකොට පාසල් අධ්‍යාපනය කරන අතරතුරේම වෙන අයට නම් පාසල් අධ්‍යාපනයෙන් පසුව තමයි වෘත්තියක් ගැන හිතන්න වෙන්නේ. නමුත් මෙතන තියෙන වාතාවරණය අනුව මේ දරුවන්ට පාසල් අධ්‍යාපනයේ යනකොටම යම් වෘත්තියක් කරන්න සිද්ධ වෙලා තියෙනවා දැන්. මොකද අපි එක දවසක් යනකොට මේ දරුවා කුඹුරකට ගිහිල්ලා ඉතින් කුඹුරු වැඩ කරන්න. ඒ නිසා අපි තීරණය කරා මෙයාලට යම් වෘත්තියක් මොන හරි කරන්න ඕනේ කියලා. ඒ සඳහා මේ තාත්තා යම් දැනුමක් තියෙනවා මෙන්න මේ ඉන්ටර්ලොක් සම්බන්ධව. මේ ඉන්ටර්ලොක් හදන්න දැනට බඩු ටිකක් තියෙනවා. ඒකට තව අපිට ගල් කුඩු අවශ්‍යයි, සිමෙන්ති අවශ්‍යයි, ඒ සියලු කරුණු කාරණා ටිකක් අවශ්‍යතාවයල් ටිකක් තියෙනවා. ඉතින් අපිට මේකට ඕස්ට්‍රේලියාවේ අශෝක මහත්මියත් උදව් කරන්නම් කිව්වා. ඉතින් ඒ වගේම තමයි අපිට තව පුංචි ඉල්ලීමක් කරන්න තියෙනවා මේ වීඩියෝ බලන කාගෙන් හරි. හැබැයි මේ සියලු වැඩ කටයුතු කරගන්න ලොකු අවශ්‍යතාවයක් තියෙනවා. මෑනට ලිඳක් නැහැ, වතුර නැහැ. මොකද වතුර ප්‍රශ්නේ ලොකුවටම තියෙනවා. එතකොට වතුර ප්‍රශ්නේ විසඳුනොත් අපිට පුළුවන් මේ දරුවෝ දෙන්නට මේ ව්‍යාපාරය කරගෙන යන්න අපිට ශක්තියක් වෙන්න තවත්. මොකද මේ තාත්තට සම්පූර්ණ දැනුම තියෙනවා මේ ඉන්ටර්ලොක් හදන එක පිළිබඳව. ඉතින් ඒක නිසා අපේ මේ වීඩියෝ බලන කවරු හරි ඉන්නවා නම් මොකද මේ දරුවෝ දෙන්න තාම පොඩි, තාම අධ්‍යාපන කටයුතු කරනවා. ඉතින් එහෙම වුණොත් අපි මෙයාලා වෙනුවෙන් ලිඳක් කපා ගන්න මොනවාරි උත්සාහයක් දරුවොත් මට හිතනවා ලොකු වැඩක් අපිට කරලා දෙන්න පුළුවන් වෙන්න තමයි කියලා. ඉතින් අද ඔස්ට්‍රේලියාවේ ඉඳලා එතකොට අපිට කතා කරපු තිලක් මහත්මත් මේ මහත්මයාට අපි ගොඩාක් ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ බඩු මුට්ටු ගෙනත් දෙන්න අපිට උදව් කරාට. ඒ වගේම තමයි අශෝක මහත්මිය ගත්තේ තීරණය බොහොම හොඳ තීරණයක් විදිහට තමයි අපි දකින්නේ. ඔයාට බෑනේ අයියා, ඔයාගේ අයියා දිබ්බට නේද පුතේ? තාත්තට බෑනේ, කොච්චර කිව්වත් ඉඳක් කපන්න ඔට්ටු වෙන්න බෑනේ. මේ අත් දෙක උස්ස ගන්න බෑ. දැන් පුතාලා දෙන්නටත් බෑ. ඉතින් තව කවුරු කරර එහෙම හවුල් කරගන්න ඕනේ. මේ කට්ටිය සලමයි මින්නේ මේ නම් කොහෙද ඔයගේ තැනනේ මේ කපනවානේ? ඔතන දැන් කීටි විදිහට තැන තමයි කරලා තියෙන්නේ. ඒක කියන්නේ එතන වතුර තියෙනවා කියලා දන්නවද? එයා කිව්වා මේ ඕනේ තැනක වතුර තියෙනවා. තියෙනවා. අඩි කීයකින් විතර අපිට ළඟ තියෙන වතුර ගන්න? මේ කපන්න අටක් විතර වගේ කියලා නම් කිව්වේ. අඩි අටක වතුර? නම මොකද්ද පුතේ හරියටම? අමිල විදුෂා. හරියද පොතේ නම එහෙම? ඔව්. දැන් වයස කීයද පුතාගේ? 16. ජූනි වල. කොහමද මේ මැඩ? කොහමද ඉතින්? අපි මේ දැක්කා ඔයාගේ වීඩියෝ එකක් ඔය කොහොමද එහෙම තමයි මං හිතාගෙන හිටියේ කලින් ඔය කරන්න. අපි මේ කුමාර මහත්තයත් කතා කරලා අපිට කරන්න පුළුවන් මැඩම් මේ අර දරුවට ශිෂ්‍යාධාරයක ලැබෙන විදිහ චුට්ටක් කියන්නක අපිට. ආ ඒක කිසු දාන. ඔව්. දැනට මෙයාලට එකක් තියෙනවා මැඩම්. දැනට එකක් තියෙනවා මැඩම්. තියෙනවා. තියෙනවා තියෙනවා තියෙනවා. එතකොට දරුවෝ දෙන්නගෙම ගිනුම් දෙක දෙන්න නේද මැඩම්? දෙක දුන්නා වන් දෙකට වෙන වෙන දාන්න මට තියෙන්නේ. ප්‍රතිවාර්තාව පෙන්වන්න ඕනේ. ඒ report එක මේ මැඩම්ට යවන්න ඕනේ අපි.
Dena kemati ne padi puta itu me badi karang yang de kemati ne ayat te keketu bela sahayo geng ayat sekolah anak abang karang anu badi ada linda kapala dunut badi karna ne hari.